A patrz jak już posypane. O, enough. Wystarczy. Ready. O, ready, ślicznie. Tu damy? Tu mamy, zobacz, tu damy ciasteczka, tak? Popatrz, jaki śliczny. Ajaj. Tu? O! Ten malutki jest dla Izy, masz. Thank you. Ła, trzymaj. No, i do buźki, Am. Być? Ale śliczne mamy, co? A kto to będzie teraz sprzątać? Kto? Iza. Kto będzie sprzątać? Beautiful. Beautiful! Śliczne mamy ciasteczka. Kto będzie sprzątać? Kto tidy up? Iza! O, ona zasunęła krzesełko. No ona skończyła już. Oda? A mama sprząta teraz, tak? No. Śliczne. To chodź. Pomożesz mi? No, I'm doing it. Zaniesiesz to do kuchni? Masz jeszcze, patrz. O, się przykleiło. Zobacz. Tu masz. Dla ciebie. A, leci. Już? Chcesz? Nie. Mam. Co mam? O, taką krwawe są. Trzeba już puścić buzi. Okej. To sprzątamy, tak? No, I think. Masz, zanieś do kuchni.